Hello, hello. Zong lut unla. Kikhopna a kipan hi ni le maw. Tawmkhat sang sim pian na. Kum leng la. Kimu khol nawn lo hi cena ung kah ve. I vekpi ina kikhawm ding ina, a pulamate zong ina, a suma ung tum unla, biakpiakna kipan nuam ta ahih manin a biakpiakna kipan ni ci ina Jesu min tawh ung zawn hi nge maw. I hun paizia ding tawmno khat ong gen nuam ka hi a. Lai Siangtho mate, kipan nading Lai Siangtho ong sim ning, tua khit ciangin a, kipan nading ina, upa chairman ahi Pa Gin Khan Thang ina hunte khempeuh ong ap ding a. Tua ciangin a praise and worship te ong kipan ding hi. Lai Siangtho sim ding hi manin a, praise and worship a ong makaih dingte a tungah ong kah unla. Tua ciangin a Lai Siangtho ong sim ding ka hi a. Tua ciangin a chairman pa ina hunte khempeuh ong apsak ding hi ci ina, hun tua teng a gen masa hi ni le maw. Tukal i sim hi James a lian 2na sungah, tua ahih ciangin gamtatna in a zui lo upna guak pen a si ahi hi. Tua ahih manin upna le sepna kizom khawm a, sepna in upna a kicingsakna thu na thei uh hi. I simkhiatna Lai Siangtho khempeuh mimal khat i tam kim dingin a Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Upa kin kana sam ni le. Vangliatna, minthanna, ukzawhna tawh a kidim a nungta kong biak uh Topa Pasian, nangman ko na tate ihmu in misi bangin khua phawk loin om hi napi ungin, nangma itna in na bawlsa nipi ni na thawh Topa nungahsak khit ciangin tuni sun tun tu lai santakin nangma biakbuk siangtho sungah nangma mainawt biakpiakna Topa aw hong kikaikhawmsak na hih man Topa ka nuam uh hi. Tuni nangma mainawt Topa aw, nangma tawh biakpiakna kong lui dingte hi ta le lungdam koh nadingte a kipan le nangma kammal tawh Topa aw kote khat le khat kihanthawn in tha kipia mimal kim a dingin kilamthakna le nangma thu sungah zungthuk khakna le ka nuntakna uah Topa aw man mainuai ah kote Topa aw biakpiakna kong luina hunte sungah a lamdang takin na Kha Siangtho makaihna na Kha Siangtho le ka hun le ka vaite khempeuh a thakin lungdamna thu ko in Topa Jesu min suangin hong ki-ap ung Topa. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tunai vekpi mana ding, tuni pen Pasian bawlsa ni ahih manah lungdam takin kipak takin a om dingin a hong zawn nuam. Kungpi zong pai thei, Sia Sangpi zong pai thei na, Pasian na ei a ding ni hoih ni manpha pen hong gelsak ni ahih man mah, ahih mah bangin sangkhai ngiat ni henla, Topa phatkhawm ni maw. Tuni Topa bawlsa ni hi, lungdam takin kipakin om hi, lungdam takin kipakin om hi. Topa, Topa, sung lungdam uh. Lungdam pawi kham ni, amah phat dingin kilawm hi. Topa mai-ah kilawm hi. Topa sung lungdam uh. Topa sung lungdam uh. Khatvei lai, tunin Topa bawlsa ni hi. Tunin Topa kipakin om hi. Tunin Topa bawlsa ni hi. Lungdam a sung lungdam uh. Topa sung lungdam kham ni. Topa mai-ah lungdam pawi kham ni. Topa mai-ah lungdam pawi kham ni. Topa mai-ah lungdam pawi kham ni. Amah phat dingin kilawm hi. Busan thei khempeuh Topa phat ta hen ci hi. Amen. Halleluiah. Sung lungdam mai-ah lungdam pawi kham ni. Amah phat dingin kilawm hi. Phat dingin kilawm hi. Topa sung lung, Topa sung lungdam uh. Topa sung lungdam un. Lungdam un. Khatvei lai Topa sung lungdam ni. Topa sung lungdam un. Amen. Topa sungah lungdam i lungdam theihna, na khempeuh hoih hi Jesu sungah kicing hih manah. I lungsim bek tawh zong hi lo, i aw. Amen. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh tungah, na khempeuh hoih. Upna ngiat tawh pulak khawm ni kha ve lai. Na khempeuh hoih, amen, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah, na khempeuh hoih. Ka nuntak, ka nuntakna Topa nei pa, ka mailam ding gelkhing zo hi lo kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh sungah, na khempeuh. Lungdam maitaina hong pia Pasian. Leitung zawhna, sung dawn guan, nong piaksa thupha khempeuh tamzaw. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh sungah, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Nong pia hi, lungdam maitaina nong pia hi. Leitung zawhna kei sung nong pia. Thupha khempeuh nong piak lai ding thupha tamzaw. Amen. Upna tawh pulak khawm ni. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. Halleluiah. Khate huh dih khawm phot ni maw. Khrist a ding vantung nopna, vantung damna hong pia Pasian. Vantung nopna kei sung nong guan hi, kei sung nong guan hi. Amen. Vantung, vantung daihna, vantung daihna kei sung nong guan, vantung nopna kei sung nong guan hi, nong guan hi. Vantung damna kei sung hong guan. Vantung damna, amen, amen. Vantung daihna kei sung nong guan hi. Vantung nopna kei, nopna kei sung nong guan hi. Amen, halleluiah. Vantung damna, vantung daihna nang le kei sungah kicing ta hen. Amen. Vantung daihna kei sung na khempeuh hoih pulak khawm ni. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh hoih. Vantung nopna kei sung nong guan hi. Vantung hauhna kei sung hong guan. Vantung damna kei sung nong guan hi. Na kei sung nong guan hi. Vantung nopna. Vantung. Upna tawh sang ni. Vantung hauhna kei sung nong guan hi. Vantung damna kei sung nong guan hi. Guan hi. Na khempeuh hoih. Na khempeuh hoih. Na khempeuh kicing, Jesu sungah. Na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, na khempeuh hoih, na khempeuh kicing, Jesu sungah. Jesu sungah na khempeuh hoih, Jesu sungah. Khatvei lai Jesu sungah na khempeuh. Na khempeuh hoih. Amen. I up a muan ngam zah Pasian ei tungah hong pia ding hi. Amen. Hih dan ah lungdam tak in ah Topa hoihna i pulak theihna hang pen a sisan luangin singlamteh tungah nang le kei mawhna hong tuam hang hi. Amen. Tua ahih manin ah hong hehpihna, singkhuam tungah hong itna, hong lahnate hih la sa kawmin ah lungngai khawm dingin hong zong nuam lai ing. Halleluiah. Hehpihna vanglian, Tung ka mawhna khempeuh aman tuam zo, tuam zo. Amen. Hehpihna tuam zo. Hehpihna tuam bangbang ka sem khin a, koikoi ka tu in ka phuk hang, kei nong phong to kik zel hi, ka hih bang nong sang hi. Tuna hehpihna hong tuam zo. Tuna kei hong ka hehpihna in tuam zo. Tuna kei hong tuam zo. Hehpihna in tuam zo. Hehpihna tuam zo. Lungdamnate ko dingin ah hong zawn nuam lai ing. A hehpihna hang na nang le kei tungah lungdamnate ko khawm lai ni. Halleluiah. Lungdam lua ung Topa. Halleluiah. Ka mawhnate Topa, kei mawh, nong itnate kei a ding kicing Topa. Na hoihnate kote a ding kicing. Tuam zo, tuam zo. Tuam zo, tuam zo. Hong it lo, hong itna kam gen zawh hi lo. Hong it lo, hong tuam zo, a itna tawh hong tuam zo hi. Hong itna lungdam lua ung. Hong itna kam gen zo, gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna gen zo hi lo. Khatvei lai Topa nong itnate ka la sak ni. Amen. Halleluiah. Nong itna kam gen zawh hi kei Topa. Jesu in nang le kei hong itna. Jesu itna kam a Amen. Lungdam lua ung Topa. Singlamteh kilawm nong thuakna Topa, nong itnate kote a ding kicing hi. Topa, nangmah a sang pen munah Topa kong koih uh hi. Nangmah thawhkik Nipi Siangtho biakpiakna lui dingin ah Topa kong paina uh te Topa, nangmah na ta in Topa. Tu-in ah ka neih lai hun teng khempeuh zong nangmah khut kuak muanhuai sungah ap in ah, hih thute kong Khrist khat bek min sungah thu kong ngen kong ki-ap uh hi Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Amen. I vekpi in ah tu khawm. Worship team te zong, music te zong Topa in ah a thakin ah hong zang semsem ta hen. Mate, amah min a dingin ah Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tuni in ah kha thak ahih mah bangin ah October born te, mate, Sunday school te pai mah in ah October born te hong ding un la, taka khualzin ahi ka pa, siapa zong mate, October born hi maw. Tua ahih manin mi hong ding un la, Sumbawi, kua, Mang pa ta ni pai. October, oh, Siampi zong maw. Tua ciangin ah, a nunga Pa Suan zong mate. Topa in ah hiah mate, thupha hong pia a. Hua ka pau zong tu laitak Maryland 6 ni a a suak hi in ah, Pasian in ah, hih bangin ah, suahni pawite Topa thupha ahihna pen a thakin ah i phawk ding mate. Tua ahih manin ah Topa tungah lungdam i ko theih ding. Pa neite in ah nu le pate tua lungdam ung ei. Pasian kiangah lungdam ing cih mah bangin ah nu le pa tawh lungdam ing ci-in ah i gen nuam phapha ing. Tua manin ah October a sawt khempeuh adingin ah ken thu ngen ni in ah, tua khit ciangin ah hunte a ban pai ni mat in ah, i lungsim ah hong ngetsak a thupha pia a, tua khit ciangin ah happy birthday ci pan ni maw. Thu ngen ni. Phusa ZECC pawlpi nangmah in ah thupha nong piak a, tuni in ah Topa ZCT Sundays ah kaikhawm a ka lung a dam hi. Pa Pasian aw, tu kha kha thak sungah nangmah in ah suahni pawl na dawnsak hi. Topa om thei lo siapa mahmah zong Jesu min tawh Topa nangmah in ah na kithuahpih inla, Topa kote kum khat hong phawksak inla, a diakdiakin ah Topa huh hong piak hong kawm Pasian nangmah tungah lungdam kong ngiat a, Pasian aw Topa, hih suahni pawite tu kum ah tham lo beh Topa Pasian kum tampi in ah nangma hoih sauna le Topa ka Pasian nangma hoihna a thakin ah na mai-ah ding na tate thupha a thakin ah hong piak ngiatsak a, a hihna a bawlna a sepna khempeuh nangma hoihna Topa nangmah in ah hong musak ngiat la, Pa Pasian aw Topa nangmah tawh Topa ka Pasian kalsuan khawm a, Pasian nang hong lungdamsak na tate ahih nadingin ah zong a thakin ah daupaina le Pasian muh theih lo thupha, muh theih thuphate a kipanin ah amahte nuntakna ah na hoihna in Topa Jesu min tawh thupha pia in thu kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. Happy birthday ci-in ah thupha hong pia ngiat ta hen aw maw. Suahni pawite. Tu-in ah, tu-in ah ZCTS hun hong zang khawm ding, biakpiakna hong nei khawm ding siapa a masa in ah Sunday school te pai ma in ah siapa zong hong thei nuam ing. Reverend Doctor Kha zong 2021 hong pai khin ta. Mate, hi na pa sia, hi mah mate. Tua hi ciangin ah, tun zong khatvei Topa Kam Suan Mung, Senior Pastor of Agape Zomi Baptist Church maw, Fort Worth, Texas ah hi a, bangci ngiau ZCTS a zong lecture hong sepsak tu laitakin ah, laihilh. Dente zong meisetna pen hizah, mate a thei zong om ding, tua ciangin ah hong pai ei kiangah zong gospel hong pai hi leudeu ka cih ding kia hi ci ei maw. Hi na, tua ciangin ah hi ah, Sia Mung i, Sia Sangpi i, a it mahmah angkawi, Zo pa hong zang vial ding in ah, a angkawi, Sia Nu Lian Nu zong, Sia Mungpi i a nau hi. I theih hangin ah tuni in ah Pasian min tawh hong meisak pha. Pak ziazia ni le, Sia Sangpi zong ding aw le, Sia Nu zong ding aw, hong ding aw maw. Lungdam ei le, in ah hong zang semsem ta hen mate, siate zong. Ci ni in ah, tua ciangin ah, thungetna mate. Sunday school te na vekpi in ah hong ding mun la. Hong ding masa phot un la. Sunday ngetsak ding Vice Chairman Pa Khup a cial hi hang e maw. Pa Khup hong pai aw le. Thupha hong pia. Leitungah pilna tampi tak kizong in ah, i nuntakna na in cin zo loin a lian pen Topa thusinna a thupi pen ahi in, Pasian thu i theihtel leh leitung pilna khempeuh kingah ding hi. Mahte a zong masa un, tua hileh na kisap khempeuh Topa in pia ding hi, ci hi. Topa ka-ah kun ni. Topa Pasian nong hehpihnate kicing in ah tuni in ZACC pawlpi nangma adingin ah ka sawl ding, na sawl ding uh Topa nangma zat ding tanote tuni in nangma ap uh, kong ap uh hi. Topa nangmah in hong sankimsak inla, a sin uh thute tel thei in, nangma Kha Siangtho ompihna ngah in, ni khat ni tak ciangin nangma gam le lei minthanna dingin nong zatsak, simpilna le nangma thu sungah lunglutnate nong guatsak ding, na Kha Siangtho ompihna in amaute nong kithuah vanglian Topa Pasian. Sunday school pai khit, pi sungah thuzaksakna lai atpi paina ong nei ding a, mate. Tua khit ciangin ah, Nu Nom le Nu Lulun in ah Topa min phatna la ong nei ding hi, mate. Tua min ah upapa pawlpi thuzaksakna ong nei khit tak ciangin ah Nu Nom le Nu Lunte na kiging un ci-in ah hih panin ah Jesu min tawh a gen hi. Zaksak ding bel a dang a thak lua om kei maw. In maikal pawlpi hun gelna James a lian 3 hi ding a, home cell kikhop nading ahih leh, tua khit ciangin ah Sani ni pawlpi thunget ahih leh Pa Lal Lian Khual, Nu Lun Bawite in hi ding. Tua khit ciangin ah, I cialpi pen November kha kal lina maw, kuan ngen khol nuam tia ding mate. In tua kong gen zelna pen ko bang vacation a tin ding hi leh pen duty na tin kul mawk ai cia maw. Tua pen thei khol leng a kuamah ciat in tua lem dei ciang ci an mate. In i bawl dih a kal limlim pen bel kal lina hi cih tua kizasak hi a ngei maw, lungdam ei. Ken khangno hun gelna a tomno khat hong zasak nuam pak king in ah, zani zong khangno hun ah zong zasak khin in ah maw. Maikal Sani ni pen Khuado pawi kibawl ding ni ahih manin ah, mi tam lua zong seh kei ing in ah, ahi zongin ah a kikhawm a pai thei teng mate, chairman pen U Piang in sepsak ding in ah, gensak nuam, hong theisak nuam ing maw. Tua le i nung zani a i lasin i group song pen maw, hong tukal sung hong na ngaingai khol un ci ana hong remind kik hi nuam ing ei, lungdam. Halleluiah. Topan Pasian minthang ta hen. Amen. In ko zong hia Nu Dim, Pi Dim in ah ama deihte ama hong telsak in, sakkhelhna om le zong mawhmaina nong piak nading uh cih tua hong thum masa ing. Jesu in ka mawhnate a hong tan ta, lamte tungah kikhai tuang vulin nunna a hong hi ta. Ai lo in Jesu in ka mawh, singlamte tungah kikhai tuang, a pamna kei ding nunna hong hi ta. Hong pia ta, aw na sisan hong luangin singlaisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, nang bangin kei aw damna ka nei. Kikhusa a khut a khe a tui duhdang taka kiko ka to. Kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw ta. Aw na sisan hong luangin singlamte tung, mawhna pan ka suakta zo. Si nang vangin aw na dawna ka nei. Kikhusa a khut a khe tui duhdang taka kiko ka, kei mawhna vangin hong thuak a na hi zaw ta. Aw na sisan hong luangin singlamte tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo, sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei aw damna ka nei. Nang bangin kei aw damna ka nei. i leh Topa in ah a tanute mailam ah zong hih bangin ah Topa min phat. Tuni in ah ZCDS Sunday mate na tawh kizui in ah ei kiangah zong, tua ahih manin ah, tuate in ah, a tomno in teci pangna ahi zongin Topa min phatna ahi zongin hong nei ding hi. Tua manin ah ZCDS sang naupang a siapa zong om in ah mate. Ahi ang tua pen a sang naupangte in ah, tuate a sam hi in ah, tua khit ciangin ah sumpi dongna i pai ding a mate, i program hong ngen nuam in ah sumpi pen nih vei kidong ding hi. Khat pen Topa kiangah i paipihna mate, sawma khatte i zongin Topa hong piak thuphate i lungdam kohnate i zongin tua hi ding a, nih veina ah i siapa pen ama zong hun tomno, mani ni ah ciah ding manin ah, bangci ding hiam, innte ah zong bang khawi zo lo, en zong, bangci ding hiam aw, sam zo lo mate, ama hun zong om lo ahih manin ah siapa a dingin ah sumpi dawnna. Khut beng ziahziah ni leh ZCDS sang naupangte teci panna leh thugenna maw, lasak. Singkung po zeza lo in ah, teh hong sel in ah, hiang nei in ah, ni khat ni tak ciangin tua gahteng min in ah mi tampi tak a dingin leh leitang a dingin ah a manpha na khat suak kik zel hi. Tua mah makaih ahi ZBCA in hong phungpha in gahpha in kithawi uh a, tua sungah ei ZACC pawlpi panin ah nih le thum ka na kihel. Mailam hunte ah Topa thusinna ah zong, kicing cih om tua thupi sa ing. Bang hang hiam cih leh pilna in ah mong nei lo a, Pasian in a piangthak masasa vangam kahpah lian ding cih leh leitungah a piangthak kuamah, a piangthak mite van kahpah pah lo ahih manin ah Pasian in nasep ding tavuan khat. Tua ahih manin ah i mai-a a pai Pasian in a Kha Siangtho tawh a na mat mi tampi ZACC pawlpite tuni in ah Topa'n sam ahi cih tua pen a masa pen in ah gen nuam hi. Haksatna tampi om a, sum le pai tawh ahi zongin, kim le paam tawh ahi zongin haksat tua dan mah hi. I sin tak ciangin i uk venvan hangin ah a kim a paam ah, tampi tak mah om hi. Tuate zong thu um mite sung mah pan hi, a mundang pan hi tuan lo hi. Tua ahih mah hong kalsuanpih to zelzel pen i Topa Jesu in ah ama tanga hong koih ahi, tuni in ah eite lakah hong om hi cih pen tua pen i phawk dingin deih hang. Tuni in ah ZCDS sang pan sia khan kihel thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hi hang. Bang hang hiam cih leh kiphuak tawm ahi het lo nate sungah tetti a thau a tha om den hi. Tua tetti a thau a tha na tel nop leh ZCDS sangah hong kah in hong zawn ing. Topa min tawh hong pai ahi ZCDS sang panin ah i siapa, ZCDS sang naupang teng le in siapa a tung hong kah to hen la, tua khit tak ciangin ah, amah pahtawina khat i pia ding a, siapa tawh hong nei khawm ding hi ung. Tua teng ci ni, lungdam ei. Khutbetna tawh muak ni, siapa hong kah to hen la. Tua khit tak ciangin ah ZCDS sang naupangte in ah pahtawina hong piaksak hen la. Tua ciangin ah Topa min phatna lasakpih ding lawm le gualte na vek un hong kah to kawm vua leh. Musician-te zong a sam hi ni mate, i gen khol hiak guai. Khutbetna tawh na muak ni leh. Musician teng zong kah to vua leh ciang. Nu Cing zong ci ei. Lian Nu. Topa thu sungah nuam zungzung, nopcih taka nuam, nuam semsem ahih manin mate, a la mahmah in a sakhawm ngeingai ni maw. Na cing cih tek a kicing. Tua ahih manin ah tuni in ah i neisa i lamsa tawina hi ding a, sumpi Lai Siangtho ken hong sim ding a. Tua ciangin ah sumpi dong sungin ah Pa Lia Lian in ah solo hong saksak ding hi ci-in ah, a kiki laibu sungah, note tungah ka hong piak leitangah, note tungin an na lakna uhah an pal lom khat siampipa kiangah na paipih ding uh hi. A in Topa mai-ah an lum vei ding a, Sabbath ni a zing ciangin siam Topa i piaksa Moses tungtawnin ah Pasian in ah thuciamna na piak hong apsak ding siampi hi, Pa Reverend Sangpi i cial ding a, hong donsak ding. Pa Nang Pu le Pa Khup ci ni maw, dena a khat muna, tua Pa Nang Pu le Pa Khup in ah hong donsak le ci-in ah Jesu min tawh. Thungetna nei ni leh. Topa, na tate hong tonpih in. Topa, tuni in ka hih theihna bangbang uh tawh nangma kiang zuan hingtang biakpiaknate hong luisak in. Tuni in mi tampi takte in ah nangmah bia thei kuatna tawh zat laitakun kote adingin ah hun hoih hun manpha hong gelsak lai na hih manin na tungah lung ka neih man uh hi loin, nangmah kong itna uh hanga kong piakkhiat ding uh ahi. Hih ni mahmah zong ZCTS Sunday ahih mah bangin ah ZCTS sang zong Topa piaksak ta in. Lecturer a sem na tate zong thupha hong piaksak ta in. Tuni in hih ka neih uh suman nei ngiat a, a piakhia mimal kim tungah zong Topa hih piakkhiatna hangin ah nang ah ka muh ngiatna uh sum le paite nong hihsak nading deih in, Jesu minin thu ngenin hih sum le pai. Amen. Tua na maw, tuni la ngai, la thangah huai la tampi kingai ta mete, ahi zongin a ken ka neu lai a la ni mete. Ahi ciangin Satan thu ning in ah, Kawl la khat tawh, Topa min phatna maw. A vul thei ziau nuntakna pen, en kip, ei a nei hi lo maw, a nei pen om hi ci i phawksakna la hi. Hello, hello. Lei Phiu i a nau, Lei Phiu i a nau, Lian Phiu. Nasia takin paina, a phat zo tawntung dingin ah a nuntakna hong zaksak semsem ta hen. Hih sumpi ZCD sum, ZCTS sangah i puak ding maw, tua sumpite khempeuh. Tua pen i theih ding. Hih ciangah hong gen nawn lo. Mate, a tam theithei a, a kikengsa hih ciangin ah. Tua hih ciangin ah, tua sumpite pen i Christian theology ah kipuak ding hi ci-in ah hong theisak pahpah mi maw. Tunte, i neih lai a bante pai lai ni in ah, tun a huam thungetna ken hong nei ding a. Hih kei leh, hih hong ngetsak in ci a, thungetna prayer request an i neih leh. Tua la, pawlpi sungah i nget dingte i theihsa mah bangin ah, tukum ah cialpi i bawl nadingte hi zongin, mate, Topa in i kalsuan, hong kalsuanpih nading hi zongin, vai khempeuh Pasian in hong gualzawh in ah, siapa in ah, kan in ah, tua pen amah hong tun ciang vai khempeuh, a ban sangah cidam in ah, Monday panin ah, Friday dong ciangin ah, in person tawh sang kah ding hi manin ah, cidam in hong kileh kik nading maw. Hi ciangin ah, khualzin ding ka hih ciangin ah, tua zong hong phawk ung ci-in ah, hong gen nuam phapha ing in, pawl khualzin, nunga sungsung bel hong tung khin ta in ah, Khaipi mate, Khaipi cih ciang Nu Lian le Pa Khupte, tapa gal ka gen khin ta in ah, tua ciangin ah, damlote zong, nasi chawng su mate, khuahun kikhelna nading. Tua ciangin ah, tuni a hong kikhawm bel, a thak bel om nawn lo hi ciangin ah, hong message dah te lawmpa zong ba tawh a man ding hi ta in ah, ba Bluetooth, sanggampa mate, tua zong hong kikhawm ngeingei sa hi ciangin ah, tua hangin ah, hong message nawn cin. A dang, pawlpi sungah, kha dam lo, pumpi dam lote, Topa man hong phong to ning i thunget zel mah mia le guai. Om lo mate, i tate khempeuh a ding zong thungetsak ni, sangkahte khempeuh in ah Topa kammal hong hawm ding, siapa mahmah zong a thakin ah Pasian in ah sathau hong ei a dingin ah i nuntakpih ngiat ahih nadingin ah tua zong thungetna a phawk ni ci-in ah hong gen nuam. A dang khempeuh lungsim kithutuak takin ah, biakinn zong Topa in ah, hih biakinn i kopna zong tuni dong ciangin ah i kikop theih nading mate, thubuai thu nawngkai om loh nadingte hi zongin, tua ciangin ah biakinnte zong Topa in ah hong piak nading. Home cell-te zongin, sani thungetnate, pawlpi thungetnate zongin, sepna bawlna khempeuh ah thalawp takin ah i vekpi in ah i pau theih nading tua zong thungen ni mate. Topa ahih manin ah tua zong thupha pia ni mate. Thungetsak ni ci-in ah a thakin ah zong hong gen nuam hi ing maw. I vekpi in Topa Pasian lungdam ung, na sisan le na nuntakna hong phusa ZACC pawlpi nangmah in ah thupha nong ES Sunday ci-in ah Topa nuamtakin ah nipi nite biakpiaknate kote Topa nong luisak a, phatnate hi zongin Topa Pasian aw, Topa piakkhiatna tawh biakpiaknate a banban in nong gualzawhpih a, Topa pite Topa thungetsakna ahi a, Pa Pasian aw, Topa pawlpi sungah ZACC pawlpi thupha nong val dong ciang nong kalsuanpihnate hangin ah ka lung a dam hi Topa. Ko thahatna, ko i pitna siam ka hi uh hi. Ahi hangin ah Topa Kha Siangtho Pasian nong oppihna hangin ah hih ciang dong Topa nangmah nong tungsak a, Pa Pasian aw, Topa ZACC pawlpi ah Topa na sathau nil na tate hi zongin Topa thupha hong pia inla, khut kilenin Topa mapangin na minthangsakte ka hih nadingun ah a ping ngiat ta in. Topa Pasian, tuni zong, aw Topa, nangmah kammal sin tate khempeuh zong Jesu min tawh Topa thupha ka pia ngiat uh hi. Topa na kammal siangtho a sin na tate zong thupha ka pia ngiat. Na gam le tang zai nading hi zongin Topa nangma hoihnate Topa a pulak khiat dong ciangin ah Topa ka kum khat khit kum khat Topa nong gualzawhpih mah bangin mailam ah zong Topa nangmah in ah hong kalsuanpih ngiat inla hong gualpih hi nadingin ah a thakin ah Topa a sep a bawlte na kammal siangtho Topa a sinte khempeuh Topa na tham lo beh Topa pawlpi program ka neihnate khempeuh zong thupha hong pia ngiat in. A diakdiak Topa Pasian aw, Pa ka Pasian ka gel uh a, mihingte a gel a bawl a sem ahi a, a tangtungsak le a gualzo zo nangma khutkuang muansuk kong ap uh hi. Topa Doctor Mun zong cidam in ah Topa Pasian aw, Topa nangma hunte zang thei a, Topa nangma kha langah ka nuntakpih uh Topa ka Pasian a lamdangin a kilam thomah in ah nong makaih dingin na khutkuang muan sungah apin thu kong ngen uh hi. Topa Pasian a mun a mual dingte zong tu lai pa mahmah zong nangmah Kha Siangtho hong makaih ngiat inla a nuam pen mun le Topa a lemtang munah Topa nangmah nong piak uh hi. Pa Pasian aw Topa ka Pasian biakinn zong hih a Belabad Church te na tuni dong ciang ko a dingin ah nong piak ni dong ciangin ah buaina nawngkaina om lo, thusia lasia om lo in ah nuam takin ah ka zat bangin ah nangmah Khazih nangmah min tawh itna hong khah in ah hong kawm hi. Innte pawlpite mahmah zong a thakin ah pawlpi sua tu laitakin ah ko tawh om khawm thei lo. Topa Pasian aw, siapa mahmah ka phawk uh a, Topa nangmah in ah na kithuahpih in tu laitakin zong Topa na kammal siangthote Topa hawmsawn dingin ah Topa ka Pasian Mary le na op laitakin nangmah mah neltakin a sathau hong nilh inla, Topa nangmah minthan nadingin ah a nuntakna hong zang in. Pa Pasian aw, cidam in ah Topa Monday panin ah sangka kipan hih manin ah kipan kik ding hih manin Kha Siangtho in oppih inla, cidam in sangte zo in, cidam in hong kileh kik dong ciangin Topa nangmah in ah thupha hong pia in. Khualzin a om ahi Topa, Khaipi zong ka phawk uh hi Topa. Tua mah bangin ah ka phawk khak lo mite om leh zong Topa nangmah in ah thupha hong pia inla, cidam in Topa a mabante Topa hong gualzawhpih inla, cidam in Topa inn lamah Topa pawlpite tawh nu le pate tawh cidam in kimu tuah dong ciangin nangmah in ah na Kha Siangtho hong cing hong kepsak ta in. Topa ka Pasian Maika, a tukal Topa Friday ni ciang zong khualzin ka hi a, ZBCA ah Topa nupi numeite min tawh gospel khualzin ka hih manun Topa nangmah hong kithuahpih inla, Kha Siangtho Pasian in ah hong tonpih ngiat inla, ka sihna pawlpite uah nangmah minthanna le na hoihna a mu ngiatna uh hong hisak in ci-in nangmah kiangah na hehpihnate ngenin vai khempeuh kong ap uh hi. Topa nangmah hong ton khonte kikhelna hangin ah damlo a tuamtuam na sina ahi zongin, buhkhu veinate ahi zongin a tuamtuamte om leh damlote zong Topa nangmah mah in ah hong phong inla, Pa Pasian aw, Topa nangmah in ah a kha thau hong dim ngiat inla, theih nadingin ah thupha hong pia in. Cidamna le septheih bawltheihna Topa nangmah kiang pan hong pai ahihnate a thakin ah, aw Topa nangmah langah hanciam takin ah, Pa Pasian aw, Topa sepna bawlnate a kipanin ah na maipha zonna a Topa Pasian tham lo beh Topa, ka tate uh Topa, ka khangnote uh ka phawk ngiat uh hi. Topa kul dong ciangin thupha hong piaksak inla, Pa Pasian aw, Topa cidam in ah sangte kuana cidam in ah hong kileh kik dong ciang Topa hong cing hong kemsak inla, Topa zahtak in pinna kipatna ahihnate mangngilh loin, Topa nangmah gam leitang munah Topa ka Pasian muh in, Topa thei in, sin in, ngah in, a lamsang le Topa Pasian nu le pate u le naute lungdam kipahna ahih nadingin ah Kha Siangtho Pasian in ah a khem a kigamlatsak thei, nang mangngilhsak thei, Topa nangmah thuman thu tawh a kigamlatsak thei, lawm hoih lo pawi hoih lo in Topa nangmah mah in ah hong ci hong kemsak in Topa, nangmah kiangah na hehpihna ngenin Topa ka tate uh thupha hong piaksak in. Aw Topa Pasian tham lo beh Topa, ka nget theih loh uh Topa Pasian aw, Topa nangmah in ah thupha hong pia in. Biakinn munte zong ka kisam uh a Topa, hun na sa nih le pha na sa nih ciangin ka piakpiaknate uh ka lui theih nadingin ah a lamdangin Topa nangmah hehpihna na thuphate kote hong sangsak ngiat ta. CDS Sunday ah na kammal siangthote hong sawn ding Topa Pasian aw, na mizat na salpa Sia Mung mah zong la, a genkhiat na kammalte in, aw, a nungta kammalte a nungta kammal hi a, thuman kammalte thuman kammal hi a, pha hong pia inla, a za kote in ah ka nuntakpih ngiat kammalte le thuman kammalte ahih nadingin ah Kha Siangtho Topa ka nuntakpih ding ngiat le ka nuntakpihna tawh Topa hih panin ah Topa Pasian ka kileh kik dong ciangin Topa Kha Siangtho nangmah kiangah na hehpihna kong ngen uh hi. Pa Pasian ka neih lai hunte thupha hong pia inla, hong makaih in ci-in sihna a gualzo a, Topa ka Pasian kote tawh hong omkhawm a, Topa kote thupha hih tutan khempeuh lungsim kithutuakin thu kong ngenkhawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le. Siapa hun a tampi pia nuam zaw ahih manin ah, mate, tun siapa hun a pia hi ni le maw. CDS a kisam bangmah hi zongin ah siapa in ah hong gen hen la, mate, ama i Topa kammal hi zongin ah, kiging bangbang hi zongin kisam bangbang in ah siapa in ah, amah hong gen ding hi ci-in ah siapa a betna tawh muak ziahziah ni in ah, amah in ah khawl un hong cih ciang bek khawl ni le, khut beng ziahziah ni le. Lungdam ei, lungdam ei. Khawl ni pia, tuni in ah ZCTS Nipi ni nuamtakin ah hong ngahsak. In ah hih lai pulpit bel siapa uh in ah ama ading a bawl hi kha in cim maw. In ah amah hong ding le thei maw. In ah siapa in hiah tutna khat a bawl hi kha in cin. In ah nuamsa ngei tuni hih lai biakpiaknate ah Topa'n hong zangkhawmsak in ah, tuni in ah zong Nipi ni hih ci bangin ah nuam hang, kong et tak ciangin ah, na mel uh zong hoih zaw, na ci uh zong dam tua khat lai, hih lai munah kong pai a, tua hun laitakin ah, a thei kha zong i om lai ta maw. Zomi AZBC Forward adingin ah, Blessed in ah tua, biak biakinn fund a ding in ah fund zong a kong pai a, hih lai mun pan in ah tha nong pia uh a, tua hun lai bang hiah Pa Khupte, Nu Liante bang in ah hong kawikawi in ah tampi tak mah nong ngahsak uh a, tua teng tawh Pasian in ah thupha nong thungetsakna uh tawh 2023 in ah biakinn na nei thei ta hi ung maw, Fort Worth ah. La, ko kiangah zong kikhawm un ci-in ah tuni in ah a masa in ah gen nuam ing. In ah bek tham lo in Nipi ni in ah a diak in ah sang naupangte tung pan in ah pahtawina ahi zong in ah zong nakpi tak in ah lungdam bek tham lo in ah pawlpi tungah zong tuni in ah siate, upate, makaite in ah tuni a den a sianu in ah a gen mah bang in ah i sumpite, i ZCTS a ding kipa ahi zong in ah bek tham lo in ah hih bang hun tuni in ah pawlpi un ah nong khenkhiatsak man un ah tuni in ah mahmah hi ung cih zong tuni in ah hong pulak nuam ing. In ah kei ka min ahih leh dia sianu in hong gen khitsa Sia Mungpi, Sangpite, Liannu pen kei i nau maw, amau, amah pen Liannu pen ko nau ah, a lina, so kei bang a lina a sa hi maw. In ah a ngana hi ve leh. In ah amau pen a peng ahi ciang maw, numei nih maw. In ah Pasian a thupha hong pia in ah amah a neu pen pan in ah a nihna. In ah tuni in ah amau zong hong kikhawmkhawm thei ahih man in ah nakpi tak lungdam bek tham lo hih lai ah maw, meltheih vive. Hi in ah tuni in ah hih ci bang in ah hun i ngah khop nakpi takin lungdam hang cih. I sang pen 2019 in ah Dallas pan in ah Dallas khawmpi, i kipawlna khat min tawh bangbang hi leh sang khat zong nei ni ci in ah 2010 ahih hang in ah thakhat thu in ah kipan zo pah lo in ah 2021 pan in ah tu in ah sang naupang ahi a leh i sang in ah tu laitak in ah BA maw, BA, tua khit tak ciang in ah MA, tua khit tak ciang in ah M.Min, tua khit tak ciang in ah D, a diak in ah nute pate a ding in ah geelna tawh hun tom thusinna ci in ah kal khat in ah khat, ni nih ni sim maw, Tuesday ni nitak nai 7 pan in ah nai 9, kal khat in ah level 2, level 3, level 4 cih bang in ah level li ciang kinei in ah tu in ah level thumna mah de, ai na, level thumna hi ta maw. In ah tua khit tak ciang hiah Lunboih mah de, Lunboih pen tu kum a hong join maw, cih bang hi in ah tuni in ah pawlpi sung pan in ah zong tua lo a diak in ah nute pate mah de nitak i man a leh hong join un la, tu hun dak kei zo nai lo in ah Tuesday ni nitak khat ta bek kal khat in ah khat vei ta kinei in ah pang pen 100 val kinei maw. In ah tua lo in ah hih BA te, BA zong khat kisin in ah, MA pen kum nih kisin in ah, D.Min pen kum thum kisin cih bang in ah, hih a level 1 te leuleu tak ciang in ah kum khat ta maw, level khat ciang in ah kum khat ta cih bang in ah, tua bang sakna in ah bang i deihna hiam cih leh, i vek in ah Pasian thu sungah khangto sang i kah i ngaihsutna bang om hiam cih leh khat vei tak ciang in ah Lai Siangtho i sin tak ciang ahih kei leh lai hiam cih leh kei Pasian nasem ding lah hi lo a, bang hang in ah Lai Siangtho sang kah kul ahi hiam cih i ngaihsut sem dingte bek in ah Lai Siangtho sang kah ding pen i ngaihsutna khat ah om. In ah khat leuleu tak ciang pawl sang a kah nuam lo zong om leuleu e maw. In ah ei a bel a Pasian na lah sem lo ding ka hih tak ciang in ah khat ah tua bang in ah kinei. A hiang in ah a diak in ah hih hun tom thusinna a degree course te ahi lo mah de na leh i deihna in ah i vek in ah nute pate i anhuan kawm ahi zong in ah i nasep kawm ahi zong Pasian thu ngai thei ding, i pawlpi sung kimakaih zia ahi zong in ah Lai Siangtho tawh kituak nuntakna ahi zong in ah Lai Siangtho tawh kituak nu le pa dinmun cih bang ahi zong in ah, tuate hih hun tom thusinna sungah practical taka nisim in ah i zat pah theih ding ci in ah innkuan sung nuntakna, tapidaw nuntak ding le theih ding bek hi lo a i zat pah theih ding, i nuntakpih theih pah theih ding in ah tua bang in ah mi tampi tak in ah zong hamphat lo uh a, mailam tak ciang in ah zong ei kiang pan in ah zong a tam theithei mah de om hi hang. Sum le pai ahi a le a nei lo te ahi a le kingaihsutsak in ah tua lo in ah course khat tak ciang in ah kha khat in ah 50 ta maw. In ah 50 ta in ah tam vet lo mah de. Li bang sang kah bang hi leh khat level khat ah ahih kei leh khat level nih tung ta, khat level thum in ah, gentehna bang in ah mi thum bang i a le kha khat ah i piak ding pen za le, discount hong kipia in ah 100 maw ahih kei leh 80 maw cih bang in ah tua bang in ah discount khawng zong om. Discount i theih khak nai kei a le maw. In ah tua Tua good news, tua discount zong scholarship ni inah hong theisak nuam ing. Inah mailam ah zong thu ngetsak unla, i sang Pau Khai, tua khit tak ciang inah hih lai munah Sia Muana, tua khit tak ciang inah Florida ah Sia Ka, tua khit tak ciang inah Indiana pan inah Sia Pau Do Lian, tua khit tak ciang Tulsa pan inah Sia, tua khit tak ciang inah kei, ci bang inah laihilh sia, tua khit tak ciang inah laihilh sia ko teng hi a, Pasian inah hong makaih ding, Pasian a thupha hong piak nading lo inah, a diak inah i mi i sa, i pawlpi mite, i gam i it man inah, Pasian i it man inah tuni inah volunteer a semkhia, ei i theih sunsun, ei i tel sunsunte, hih sang i kahna hang inah, dena ka gen mah bang inah, Pasian na sem pah ding cihna hi lo tak khawm a, i kalsuan theih nading inah tuni inah hih Lai Siangtho sang, a diak inah hun tom thusinnate ahi zong inah tuni inah a masa inah hong theisak nuam ing. Inah a diak inah hih i te bang en leng ci leng pen, amau sungah pawlpi a kimakaihna sung bang amau elder, pastor inah deacon cih bang inah, amau tua bang a na nei a, gentehna ei sung bang hi leh, sia om mate, pastor cih mate, a diak inah president, secretary cih bang. Tua khit tak ciang tua sungah sumkemte cih bang a i kilamsuk bang inah amau zong tua bang mah pastor office om, deacon, tua khit tak ciang elder, i etsuk tak ciang inah a diak inah elder a sem thei ding, deacon a sem thei ding inah amau bang tua cih dan a certificate maw, ahih kei leh bachelor maw cih bang inah neih loh phamawh mate. Tua inah a hawmkhopna ah i Lai Siangtho muh dan le i Lai Siangtho tel dan hong kibang ahih tak ciang pawlpi sung khawng a tel huai le a theih huai mate. Inah tua bangah i kigen tak ciang inah upate inah bangmah thei kei a kici i sinkhopna, hun tom thusinnate zong inah Lai Siangtho tawh pawlpi kimakaihna khatvei tak ciang ciang bek tawh kikhangto inah i nasep tawh hun kipia zo lo ahih tak ciang inah i sinna zong tawm inah ei mi sung le pawl dangdang khawng bangah zong khatvei tak ciang inah a sungah i kibuai theihna, i kitel zia le i san zia hong kibat loh tak ciang inah khatveivei tak ciang inah i buai loh dingpi khawngah kibuai thei mate. Hi leh i muhna, i siate tawh ei zong inah i paidan khat kibang hi leh zong pen, tua hi leh kikalsuan khawm thei ding. Tua hi leh i siaten zong hong khem ngawp thei lo ding e maw. Ei mipite pen i siaten zong hong khem ngawp thei lo ding. Reformation bang hanga hong piang hiam cih leh Roman Catholic Pope te inah amau deih banga Lai Siangtho pen kuaman sim thei lo ding, kuamah inah Lai Siangtho pen letkhia thei lo ding, sim thei lo ding cih om ahih tak ciang Martin Luther in hi lo hi, Lai Siangtho pen mi khempeuh i sim ding. Inah gupkhiatna pen hong kimawk piak hi, gupkhiatna pen amau gupkhiatna ngah nadingah indulgence inah, tua indulgence na lei inah, tua tungtawna gupkhiatna na lei sawm uh hi lo hi, gupkhiatna inah Pasian hong piak hi ci-a kinah theikhawm, sinkhawm leng pen i kalsuan dan zong hong nuam zaw ding, i innkuan sung i kimakaihna i zong inah i tak hong nuam tuam ding hi ci-inah tuni inah a kah nai lote zong hanciam inah tha la khawm to ding hang. Nakpi takin na lungdam. Nungkal inah bang sin i hia? Nungkal inah bang sin i hia leh? James a lian 1na sungah bang teng gen a hia leh? Upna le niamna, sinna le ze-etna, thu za inah zui ding cih bang hi inah. Tuni inah hih lai munah James a lian 2na sung i Lai Siangtho bangtan ciang tungta a, i thulu zaw deuh ding, i bulphuh zaw deuh ding a om hia ka cih tak ciang James a lian 2na sung tuni inah enkhawm nuam le sinkhawm nuam hi hang. Inah hih James inah upna tawh kisai hi a, hih sungah a vekin ah en ni ci leng tuni i en khin zo kei khia inah, tuni inah hih sung pan inah kigen nuam le tha kipia nuam hi hang. Ciang inah bang tawh kibang hiam cih leh, inah a kigelh hi inah, upna tawh kalsuan ding cih pen James inah sepkhiatna, amah i lunggulhna ahi hi. Inah hih lai munah, hih a Lai Siangtho mun i pai ma-in, Luka sungah, Luka a lian 10, a neu ah, Jesu inah Samaria mihoihpa i thu na gen a, Jesu kiangah pian pen thukham lakah bang manpha pen hiam ci-a a dot tak ciang inah, Jesu in bang na gen hiam cih leh, nang le nang na ki-it mah bang inah na veng na pamte zong it in ci. Bangci bangin ah it thei ding ka hiam ci-in ah hong dot uh tak ciangin ah Jesu in ah bang na gen hiam? Theihsa mah bangin ah mi khat khualzin in ah hong pai in ah tua khualzinna panin ah migilote, ama i neihsa laksak in ah tua tak ciangin ah tua khualzin mipa lamgei ah si le nai tawh amah a phong ding mi ngak in ah tua lai munah cimawh takin ah na om hi. Tua bangin ah a na om lai hiam cih leh, siampipa, mate tua lamgei ah, siampipa tua lai munah hong pai in ah paisan hi ci. Tua khit tak ciangin ah i theih mah bangin ah siampipa hong pai khit tak ciangin ah hong en a, hong et tak ciangin ah ama i natna satnate etsak in ah a hiangin ah tua bang mipa khat, Samaria mipa khat hong pai a, tua Samaria mipa in ah hong muh tak siaksak bawlsak in ah hoih takin ah don in ah tua kim a om giah theih nading hotel khat ah giaksak in ah na kepsak un ci-in ah hoih takin ah kepsak in ah a nek ding a dawn ding a kipan a natna a satna teng kem. Hih Lai Siangtho mun pen pawlkhat in ah a gen uh tak ciangin ah bang na ci hiam cih leh, siampipa pen amah a nasep tam ding ahih manin ah maw, siampipa pen a nasep tam ding ahih manin ah hong bawl dihdih phot leh pen hua lai munah biakinn ah a pai ding hi ta ahih tak ciangin ah siampipa man nawn lo in ah hong taisuak hi ci. Tua khit tak ciang a khat leuleu Levi mipa zong pen nasep ah, tua ahih tak ciangin ah hih cinapa hong en man nawn lo in ah hong nusia hi. Pen amau i muhna Samaria mite pen, en neu leh tua khit tak ciangin ah mi, ngaihsun in ah hih Samaria mipa bel nasep nei lo hi lel ahih tak ciangin ah amah in ah, tua bang hih ding zong nei lo ahih tak ciangin ah tua bangin ah a natna satnate pen, kepsak le bawlsak man. In ah hih tawh kisai in ah tua bangin ah amau study hong bawlto in ah 1990, Princeton Theological Seminary ah research khat hong bawl uh a, siampipa pen en man lo cih bang khat a, amau tua bang a research bawl in ah tua Lai Siangtho sang a kah mi in ah a siate in ah santatna bawl nuam in ah, homework dan ahih kei leh hih mi nga khawng koih. Mi nga khawng koih in ah hih thu tawh kisai in ah thugenna bawl ding mi nga khawng koih in ah tua chapel ah nong tun loh phamawh ci-in ah tua bangin ah sang naupang mi nga pen ze-et uh. In ah tua bang ciangin ah a ni hong tun tak ciangin ah amau i omna tua sang naupangte omna panin ah tua sang, tua siate in ah sang naupang pawlkhat sawl in ah, amau i hong paikhiat nadingah in ah amau le amau kicimawhsak maw, amau le amau kicimawhsak in ah tua lai munah hong huh in, tua a tun ding lamkal ah hong huh in, tu-in ah ka nek ding ka dawn ding kisam hi, ka gilkial mahmah hi. Pawlkhat in ah tua pen kei ka hun cing ta maw, in ah nai 10 appointment nei ka hih tak ciangin ah amzaw in ah paisan uh in ah tua lai munah sang naupang khat bekbek tua test hong hi ci mawk e maw. In ah bang na ci hiam cih leh i Lai Siangtho sung en kik leng hih lai munah, ka sanggam sepna in ah a zuih kei leh, bang phattuam nading om a hiam maw? Upna in ah amah hon thei ding a hiam? Sanggampa ahi a, sanggamnu ahi nek ding a neih kei leh note laka mi khatpeuh in ah nuamtakin ciah in, ama pumpi adingin ah a kitangsamte pia kei le uh cin bang phattuam om ding a hiam? Pasian um mahmah hangin ah, a hiang tua Pasian i up hangin ah, tua Pasian i upna sungah i upna pen i gamtatna a lah kei a leh tua i upna in ah bang hi mawk a hiam? Tua upna in ah kici thei ding a hiam? Jesu Gumpa Honpa in ah sang ing na ci a leh, tuni in ah tua na i gen mah bangin ah hih lai munah Samaria mipa zong pen a sep ding a bawl ding a om lo hi lo a, lamkal ah tua dongtuak mi khat pen a na huh hi mawk a. Bangin ah tuni biakinn pai ding mah de, biakinn pai ding hi ta in ah nai 2 i lap kul a, vai dong khat innkuan sungah maw, ahih kei leh bang lo khat om in ahih leh biakinn kilap nuam ahi hangin ah tua maw, tua piahtana pen i phisian loh phamawh. Gentehna bangin ah ci ni, innkuan sung bangah biakinn i pai ding tak bangte maw, ahih kei leh i zite maw, i pasalte maw, i pai lian ding tak ciangah bangci kiheh thei hi ve mah de, tak ciangah kap nuam phat uh, ka laisa i nai cing ta hi lo maw, pai meng ding hi hang, ci. Tua khit maw bang khawng tawh maw kitawng thei mah de, in ah kikamtam thei. Pawlkhatte bang kikamtam thei. Ahih kei leh pawlkhatte bang ka Ka lai no hong ngak zo nawn kei ning, kei kiang na pai ning ci a, a paisan vauvau zong ki-om thei maw. Tua bangpi tawh biakinn na pai kei un mate, a kilem lo kitawng na hih vua le va pai un la, tua na kitotna in ah. Tapidaw i nuntakna sungah, tua pen nakpi takin a thupi. I upna, mite in ah Pasian thu um mi takpi hi. Hih nu hih pa in ah Pasian nei takpi hi cih pen hong muh theih ding uh pen na. I et tak ciangin ah, hih a zom hi mate. A zom ah, slide zom ah, Mangpau in ah i et tak ciangin ah English listen mean Mangpau in ah ngai in, ahih kei leh a thu ngai hi ziau mate, ngai hi ziau in ah. Ahi hang Hebrew pau in ah ngai in i cih tak ciangin ah, Shema a ci in ah ngai in a cih ciang bek hi lo a, Shema a ci in ah Mangpau in ah na tawh, ahih kei leh command tawh pen hong kizom lo. Ahi hang Hebrew pau ah Shema i ci in ah tua command tawh hong kizom in ah bang hiam cih leh Shema is interpreted in the Greek as listen. Hi ngai in a cih tak ciangin ah zui in. Tua hi tak ciangin ah Deuteronomy ah Thuhilhkikna sungah a lian 6 a neu, your God is one. Maw, ei pau in ah zui un kici a, ei pau in ah zong zui un. Pasian pen khat bek om hi, tua Pasian khat bek om pen na zuih ding uh ahi hi ci in ah. A diakin ah hih James laibu sung i et tak ciangin ah, tuni in ah James i concept ci ding a, James i ngaih Hebrew te le James pen a diakin ah dena ka gen mah in ah a na gelh hi a. Tua amau i Hebrew te tua sungin ah Hebrew te i concept le i philosophy te ahi zongin ah a tampi te pen Greek te i philosophy panin ah hong luan tak ciangin ah Greek te le hih Hebrew te i understanding maw, thu le la khat peuh thei hiam cih leh Greek te in ah bang ci hiam cih leh amau i ngaihsutna ah sight is the most, maw, muhna pen amau adingin ah thupi. Ahi hangin ah Hebrew mite leuleu a zakna in ah thupi maw. Kibang lo. Khat a pen muhna thupi sak uh a, Hebrew te khit tak ciangin ah Greek te in ah philosophy pen thupi sa. Philosophy ahih kei leh tio taka gel dingin ah, thugen khawng bang siam mahmah ding. Practical taka a hi zo ding banga, philosophy taka gen thei ding, tel thei ding. Tua pen Hebrew te in ah tua ngaihsutna ciang bek hi lo in ah, Hebrew te in ah tua practical taka sepkhiatna pen thupi sa. A thu a gengen sangin ah Hebrew te in ah lettui a. Ciangin ah Greek te in ah, you are important because of what belong. Ahi hangin ah Hebrew te leuleu in ah, nang in ah innkuan sung khat panin ah piangkhia na hih manin ah, you are important because you belong in family. Greek te leuleu in ah amau bang ci hiam cih leh, I know it. Ka tel tak ciangin ah, maw, ka tel tak ciangin ah, ka thei hi ci. Hebrew te leuleu in ah ka sep tak ciangin ah ka thei, maw. Greek te in ah ka tel tak ciangin ah thei ing ci. Angpi i la bang mah le, kudai cong mah tui me, ti me a cih dan ah maw. Ka ken ka thuak khak tak ciangin ah, tua khit tak ciangin ah, truth is something you uncover by philosophy and science, bottom up. Philosophy tung panin ah, theory tuamtuam tung panin ah, thuman pen kimukhia a, Hebrew Pasian pen thuman hi a, tua ama i thuman pen, ama i tung pana hopihna tungtawn in ah Pasian pen thuman ahihna kimu. Amau pen Greek te leuleu in ah theory tungtawn a, science, mate, science and fact tungtawn. Ciangin ah, Greek te in ah, tua ahih kei leh na khat peuhpeuh, tua ahih kei leh tua hi ding ci-in ah te, khat zawzaw, a nih in ah zong kisang khawm thei, a nih a sem khawm ding, a nih, ama i, hih James i background sungah, hih Greek mite le Hebrew mite i hih bangin ah kilakkhia thei hi. In ah a banah, in ah tua hi tak ciangin ah, i thei mah Paul sungah, upna pen bang tawh, gupkhiatna pen bang tawh kingah thei ci ai ta. Gupkhiatna i ngah theih nadingin ah sepna pha lo, mihing hoihna ahi zongin ah, mihing in ah pawlkhatte in ah hih Lai Siangtho pen tua hi leh, sepna om lo in ah, sepkhiatna om lo in ah, mi pawlkhat in ah tua hi leh, Paul le hih James pen, contradiction mate, a thugen. Ahi hang ama background ah i et tak ciangin ah, James in ah, gupna ngah theih nading tekah, gupna i ngah theih nadingin ah, upna bek kisam hi ci-in ah, ama i context a background ah na tungah a na gen ahih manin ah, No um, Jesu um ung na cih vua leh tua na upna uh pen mate, sepkhiatna om lo in ah, tua bang in ah upna pen a si hi ci in ah, tua bang hih a Lai Siangtho tungtawn ah, "Why I do good but I am not a believer, so that is okay." Ding a ve mate. Kei Jesu um lo maw, ahi hangin ah ken mi zong gensia lo, zu zong dawn lo, khaini zong muam lo, sahdah zong muam lo, bangmah that lo. Tua hi leh gupkhiatna ka ngah ding hiam ci in ah pawlkhat in ah kheldot thei maw. Ahi hangin ah James, either or, then again either or mate. Tua zaw, tua zaw hi lo mate. In ah gupkhiatna in ah nih a maw, gupkhiatna i ngah theih nading in ah Jesu i up kul a, tua khit tak ciang bang ci, i sep kul maw, i bawl kul hi. No, it is never either or, it is both. It has to be go hand in hand maw. Faith and work, that's all that work. Tua hi tak ciang in ah tapidaw i nuntakna ah upna pa in ah sang ing. Tua hi tak ciang in ah kei a ding in ah biakpiakna khawng, thungetna khawng kisam. Ahih kei leh kei Jesu bel um keng, ahi hangin ah ken pen gamtat hoih in ah gamta ing kul, a nih a i sep khop kul hi. In ah tua khit tak ciang in ah tua hi leh, well, I saved by faith. Tua hi leh kei pen Jesu gumpa le hon maw, bangmah, sawm a khat ahi zong in ah, piakkhiatna ahi zong in ah, biakinn pai ahi zong in ah, Jesu gumpa le honpa in ah sang khin ta hi. I became a Christian, I pray the prayer, I believe in God. In ah bang ci hiam? Takpi maw? Tua bang a hi thei takpi ding maw? Really? You have acknowledged about something that doesn't change how you live maw. Na upna in ah na nun thei lo hi ci maw kam. Maw. Lai khat kisuang in ah ka biakinn paina lampi vuah lai khat a kisuang pen, na upna in ah vantung gam hong tun theih loh ding upna ahi a leh tua pen, upna in ah vantung gam hong tung thei lo ding in ah upna ahi a leh. Tun hih lai mun ah zong ci a ve James in ah, hong khel thei lo ding upna ahi a leh pen tua upna in ah a si hi ci maw kam. Bang hang hiam khel ding, hong khel limlim ding hi maw na nuntakna. Upna na neih takpi a leh tua na upna in, faith is this. Even the demon believe God is real, they know about that. Maw, tua mah de, dawite na leng zong Pasian min a zak uh tak ciang bang ci ta, ling in a lau hi ci a thei hi lo mah de. Dawite nangawn in a zong Pasian thu thei uh a, Pasian thu tel uh hi zaw uh. Bang hang hiam cih leh Jesu in a an a tan laitakin ah ni 40 le bangzah, zan 40 mah de, a ni sun lam zong ne lo kitang zo in maw. In a Jesu in a sun 40, zan 40, tua a tan tak ciang in a, a masa lam in a Satan hong pai lo in a, a bang hun tak ciang hong pai e ta, a man kuan tak ciang in a, a gilkial mahmah, a thanem mahmah laitakin a Jesu pen Pasian kammal tawh Jesu kiangah hong na pai hi mawk a ve. In a tua mah bang in a i nuntakna sungah zong Satan in a tel mahmah a thu, Lai Siangtho pen Satan in a ei sang bang siam zaw ding, tel zaw ding a. Pasian thu um i cih a leh tua i upna in a i nuntakna hong khel ding a, tua i nuntakna hi Jesu gumpa le honpa i sanna in a i nuntakna hong kikhelsak kei leh tua upna in a i bangkua sung hong khelsak kei leh tua upna in a a si hi ci mawk a. A tel a banah en leng hih lai munah, biakpiak siangtho mun Samuel masa a lian 15, a neu 22na sung hi a. Hiam cih leh Samuel tungtawn in a Saul kumpipa tungah Israel Amalekte a do ding in a, tua Amalekte va do ding, bang hang hiam cih leh Amalek mite in a hih Amalek mite va do unla, va zo un. Tua gam pan in a maw, va zo gawp unla, tua gam pan zong in a, a mi ahi zong in a, bangmah bangmah hong keng kei un ci in a, Pasian in a khatvei tak ciang a Pasian in a a vaikhakna, a galkuannate, ahih kei leh tua biakbuk sunga khamte hong keng un cih bang in a, khatvei tak ciang in a Pasian in a tua bang mite tungah a va pai tak ciang in a Pasian in a tua gam va do unla na zo ding uh a, ganhing ahi zong in a, bang ahi zong in a hong keng kei un ci in a, hoihtak in a vaikhak a. Ahi hoihtak mah in a Pasian i kamciam om mah bang in a na do a, na zo hi. A zo keelte ahi zong in a, a muh tak ciang in a pammaihsa. Maw? Pammaihsa. Pammaihsa ngaihsutna zong pen ama ading hi lo a ve. Tua pen maw? Ama ading hi lo. Kua ading? Piak nading in ah tua lai mun pan a tuu hoihte, ganhing hoihte hong ciahpih in ah tua tawh Pasian bia. Maw? Pasian pen heh mahmah. Saul in ah ama ading hi lo, Pasian ading piakpiakna. In ah tulai thuthang mate. In ah hiah, Full Gospel ah i siapa, hua bang khawng a bulh sang in ah tua mizawngte khawng pia zaw in ah hi leh mate cih khawng, thu tam hih lai mun ah zong pen, Saul in ah ama ading hi lo in ah Pasian ading, ei tu laitak bang hi leh zong, Pasian ading hi a bang hang in ah, Pasian lungkim in ah khatvei tak ciang ei mahmah zong e kihuaiham thei in ah, Topa ading ci in ah, pa ading hi lo in ah Pasian ading ci a i sep i bawl i piakkhiatna zong tampi tak om thei ding. James in ah hong gen nop in ah tua hi mawk a ve. Tua i sep i bawlnate, i ukkhiatnate pen bangci a mawkna a si hi ci mawk a ve. Hih lai mun ah thumanna hoihzaw a, tuutal thau sang in ah thungaihna hoihzaw hi ci. Biak ah thumanna hoihzaw. Hih Lai Siangtho in ah bang tua khatvei tak ciang ko pastorte zong pen kimanlah den, kimanlah in ah appointment paipih, appointment i paipih tak ciang i thei ve mate. Nai khat nai nih sungah kiman lo khatvei tak ciang pawlkhat pen social Zoom-te bang phone hopih bekbek zong pen nai khat nai nih bang zong sawt thei mate. Cih bangin a kisawt in ah kitaipih. Ai tua pen sun thapai pawlkhat tua bang a om to suak. In ah appointment vive kitai. Ei ading hi lo, i pawlpi mite ading, a noptuam nading, a sempih nading uh. In ah bang hiam cih leh hih ka sep ka bawlnate hoih mah maw. Hih lai mun ah zong Saul in ah a sep a bawl hi mawk a ve. Tua sungah zong kei zong ka kingaihsuat, hih ka sepna ka bawlnate hoih mah. Thu hoih pawlpi mite ading in ah a phattuamna ngah ding uh. Kibuai, sun thapai nisim a tua dan a kibuai in ah tua masa penpen ah Pasian tawh kiho a, Pasian i thukimna, ahih kei leh, Pasian tawh kiho masa lo a pen hong kisitsak e. Tua in ah bang hiam cih leh ka sem kha hiam? Khatvei tak ciang i sepna i bawlnate thu hoih vive, thu manpha vive, a i sep khak zong tampi tak na om thei e. Pasian kihel lo a, Pasian ompihna ngah lo a i sep bawlte pen a tawpna Pasian in ah zong hong theihpih loh kha hi mawk a ve. Pasian ading na i sep hun zong kitam mahmah kha. Tua hi tak ciangin ah hih lai mun ah i nuntakna, i kalsuanna sim ah Pasian kiangah thu ngen a, nisim in ah i sepna i bawlnate pen Pasian tungah i ap tangtangnate i gen mate. Hih lai mun ah Samuel sungah zong i et tak ciangin ah tua in ah amah zong Pasian ah thumanna, ama i kammal tawh nuntakna, ama i kammal zui a nuntak. Tuni in ah i nuntaknate ah zong, ei i ngaihsutnate ah zong in ah Pasian ading i sepna i bawlnate zong upna tawh Pasian ading in ah Pasian theihpihna sungah kihel kha hiam cih zong tuni in ah ei zong nakpi takin ah thupi hi. Tua tak ciangin ah tua hi leh upna i cih in ah bang hiam mate? Bang kici a ta ei pau in ah upna i cih in ah bingphut maw, ahih kei leh what is faith maw? Faith is blind khawng zong pawlkhat in ah ci thei mate. Bing lametna. In ah pawlkhatte in ah upna i cih in ah bingphut ahih kei leh, nawk lel. A hiang tua pen man tawh kibang napi in ah man lo a ve. Bang hang hiam cih leh upna i cih in ah mawk a ve. Ka paina lampi haksa mah ta se leh Pasian om hi tua lampi tawpna ah. A om lopi mawk phut hi lo a, upna i cih in ah Topa in ah haksa mahmah ta se leh zong Topa in hong ompih ding hi. A zenzen in ah i nasepnate ah zong sempi lo in ah hong ding ka dawn ding, hong sik veve ding hi. Ka inn building Topa in hong sik veve ding hi ci a pen up tampi ahi zongin ah ka mailam bangzah takin ah haksa mah ta se leh Topa in hong ompih veve ding. I nuntaknate ah zong haksatna i tuah tak ciang, lungkhamna i tuah tak ciangin ah tua bang upna. Tua hi tak ciangin ah James in ah upna maw, upna sepkhiatna a om lo upna in ah a si hi. Haksatna ahi zong, lametna ahi zongin ah tapidaw i nuntakna sungah a masa lamah a gen mah bangin ah na zakna thute na nuntakpih ding uh hi a cih mah bangin ah tuate nuntakpih ding hang a, haksatna a om tak ompih ding a, tua haksatna sungah Topa in ah hong gualzawhpih veve ding hi ci-a, na dangte tungah, dangte tungah lametna hi lo a, meltheih u le naute tungah lametna neihna hi lo a, Pasian bekbek tungah lamet zo dia mimal khat kim ciat Topa in thupha hong hisak ta hen. Khatvei tak ciang in ah i meltheihte tungah kinga zel, a na kinga zel. Khatvei tak ciang i nu le pate tungah kinga thei zel mah de. Hi in ah Topa in ah tuate tungah kinga nang ci bang in ah hong tung zong a, Topa in ah hong gualzawhpih ding hi ci-a, ama tungah din ngamna, tua i upna haksa ding hi cih thei pipi a, tua haksatna sungah Topa in hong ompih veve ding hi ci-a i kalsuan ngamna in ah, i nuntakna i et tak ciang in ah, Abraham zong i theihsa mah bang in ah kum 100 a phak khit tak ciang in ah, kum 100 a phak khit tak ciang tapa khat nei. In ah a tapa pen it mahmah ding mah de. A tapa in ah, na tapa tawh biakpiakna hong pia in ci. Tua bang a cih tak ciang in ah ei bang hi leng, kum tampi tak ka ngak, tun kei a si ding hi ta maw. Kum tampi tak ka ngak, ka kuai zawh nungah bang hang in ah hong laksak ding na hiam ci-a, ei bang hi leng bang ci, kipia ngam khol lo ding, dotna kinei ding. Ahi hang Abraham in ah bangmah ci lo in ah, Pasian in ah hong, tua lai munah ama ading haksa mahmah ta se leh, a tapa tonpih to in, Pasian in ah tua lai munah a tapa Isaac tang ding in ah, a dang khat Topa in biakpiak nading in ah i theihsa hi, i telsa hi. Ahi hang i nuntaknate ah lettuih a i nuntak ding tak ciang in ah, khatvei tak kei leh eimah i ci le sa deihna tel zaw ding cih pen a tawntung in ah lampi nih om den a, thu hong kigen in ah, na ngaihsutna va sangkah zaw ding maw, ahih kei leh bang ci, tawlnga zaw ding cih, kithiat zaw ding cih khat om ding a ve. In ah i tel ding lampi nih om den hi mawk a ve. Hih lai a tel ding. In ah amah in ah Pasian deihna na tel zaw a, a tawpna Pasian in ah, khatvei tak ciang in ah sawma khat piak khawng zong e, i haksat mahmah tak ciang i piak ding om le bang hi ta, sawma khat pia zaw ding mah de. Sawma khat pia leng la i inn bill lai hong kikhak. I inn bill pia leng la i sawma khat ding leiba hi to zel. Lo ei tak ciang a maw, in ah ei le ei kimaisak zel le a tawpna maw, in ah kha khat kha nih khawng a cin maisak in mah kici to in maw, sawma khat khawng ei le ei kimaisak zel in ah kipia zo lo zel. In ah Pasian a tel zaw ding maw? Abraham zong hih lai munah Pasian deihna tel zaw ding maw? Ahih kei leh a tapa ama ding haksa mahmah a. Ahi hangin ah Pasian deihna tel a, Pasian i thupiakna thei takin ah haksa zongin ah Topa in hong gualzawhpih veve ding ahi hi. Tua bang haksa, Pasian deihna mah hi ci-a teltak a haksa mah ta se leh i telte pen tuate in ah a tuaksak ahi hi. Topa hoihna, Topa vangliatna, Pasian vangliatna i ngah theih nadingin ah tak ciangin ah khatvei tak ciangin ah bangci haksatna tuamtuam kituak e. Bang hang hiam cih leh tua haksatna, tua hi tak ciangin ah Abraham in ah tua mah bangin ah upna na nei a, in ah zong upna na nei in ah ama ading sih theihna hi phial mah ta se leh amah in ah upna tawh amah in ah a na sel tak ciangin ah amah le a innkuanpihte in ah gupkhiatna na ngah hi. Tuni in ah telte i theihte tuni in ah dawite na leng in ah zong thei hi ci mawk a. Tuni in ah hih i theih, halleluiah, Pasian thu i upnate tuni in ah a nungtasak ding hi hang. Tuni in ah i Pasian thu, tuni in ah khatvei kingaihsun pha lai ding hi hang. Pasian thu i upna in ah tuni in ah na nuntakna sungah hak ni in ah ngaihsun pha kik in. Pasian thu in ah tuni in ah khel zawh loh nei lo a, tuni in ah lang nih hi i nuntaknate hong nemsak thei, i nuntaknate hong kilumletsak thei Pasian kammal ahi na bang dinmun a om hiam ci-in ah ei le ei kingaihsun in ah tuni in ah a thak in ah ka upna a kalsuan, a semkhia upna a nei ka hiam ci-in ah tuni in ah a kuamah ciat hih James a lem in ah a gen mah bangin ah Pasian thu a thei ciang bek hi lo in ah a kalsuan a nuntakpih ta hen. Nakpi takin a lungdam. Ina i nuntakpih khop ding ina ong gen mate val lai. Tua manin ina, hih zah dong kammal hihnate bangzah dong ciang ina mate, hoih ding ci zong i ngaihsut ding ina, nih sungah, 19na sungah home cell zong ken hi a, nang Pasian thu um hi mah. Pen ina Pasian thu a um bek hi ina, Pasian lau lo. Dawi in lau ina ling. Ahi hang ina en, A dawi lau Pasian pen en lau lo in ah en pen a dawi lau zaw. Mate, dawi ngai lo bang hang ci, i lau hang hi ciang a bang ci khawng. Tua ahih manin ah hih sungah upna pen sepcingsak hi ci-in ah James in ah a genna le hih a Sia Mung genna khempeuh tungah a nuntakpih ciat dingin ah kong umkhawmna lut in ah, praise and worship te in ah hong pai inla, tua sisan khempeuh Topa ankuan hong lumna, luihna dingin ah, mate, nekna dingin ah i lungsim khempeuh kiging ni ci-in ah. Sianu i ngak kawmin ah, verse 1 le chorus sa ni maw? I Topa hong itna lian hi na lo, hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, a sisan hong luangin a hong tanta. Lamdang e, a hong i Topa hong itna lian a lawm lo. Hoihna khat zong itna sisan hong luangin a lawm lo. Lamdang e, a hong itna sisan hi ka lungdam a kimna. Topa ankuang bel bangin ah i lungsim khempeuh hong khia in ah, Topa kammal mah sihsan in ah lungngai ni ci-in zong a thakin ah hong gen nuam. Topa Jesuh in ah Pasian tungah lungdam ko a, hih pen note adingin la unla ne un, kei nong phawk nadingin ah ci a. Tua khit ciang in hih hai sunga om lenggazu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thu thak hi ci-in ah gen in ah, ankuang lui khawm uh hi. Hih bang un na dawn un ci-in ah a gen ahih mah bangin ah tuni in ah, tuni dong ciang Topa i phawkna in ah hih hai sung panin ah lenggazu i don simin ah Topa in ah ei adingin ah hong kipiakhia, hong khia, ama sisan, mate, ama sihna pen ei pen in ah, hih ankuang Topa tawh i upkhawmna in ah Topa ei tangin ah hong sihna i ngahnate pen tuni in ah a genen ahi hi ci-in ah hong phawksak nuam ka hi hi. Tua manin ah, Topa in ah thupha a pia mah bangin ah tuni in ah ken hih adingin ah Topa Pasian, nangma nong vaikhak bangin ah tuni in Topa ko tangin ah Topi le kote mawhna hangin ah hong luangkhia na sisan tangin ah nangmah kong phawk dingin ah a lum umkhawmnate in ah na itnate Topa ka Pasian ko tangin nong thawhnate a gen in ka hi. Ankuang Topa a um Topa nangmah ankuangah a ne ma Pasian nangmah itna hangin ah suahtakna ngahna Pa Pasian aw Topa ramna a kipanin ah kha damna pumpi damna ahi nadingin ah thupha hong pia ngiat ta in. Jesu min tawh. Amen. Sunday school te nga pak ni in ah i ci-in ah sangin kam tawh pulakin nuntakna ah Topa i a om mi khempeuh in ah ne thei hi ci-in ah a thakin ah zong hong phawksak hi ing maw. Tua ahih manin ah hong huh dingin ah Jesu min tawh lai-atpi pa le chairman pa a sam hi ni le maw. I lungsim sungah Topa hong hehpihna, Topa hong itluatna, hong kibalnengnate phawkin ah Topa ankuang a nei dingin ah Topa ankuang zuan ni ci-in ah a thakin ah hong gen nuam ing ei maw. Topa itna lian ah a kilawm lopi in ah ama itna i ngahkhaknate hangin ah lungdam zong ko ni ci-in ah zong Pasian min tawh hong gen phapha nuam ing maw. A ngah nai lote, a ngah kha lote om hia le guai? Topa hong vaikhak mak in ah, ei ta nga dingin ah, na in ah, mun khat ah kikim in ah ne khawm ni. Jesu min tawh hong zawn ing. Tua khit ciangin ah, hai zong la in, i mawhna tangin ah hong luangkhiatna i phawkna in ah, a sisan tangin ah i dawnna hi leng a zuite zong Topa kiangah zuan a, Topa tawh an kawm nawn a, ahih nadingin ah mi lung mun khat ah a kikim in ah dawn ni ci-in ah Jesu min tawh hong zawn ing ei. Nena hong hawmsak lai a, Pipa le Pa Thang mah in ah sumpite hong dawnsak inla, ken thupha piakna tawh tuni in hun khempeuh a zo, Pasian min tawh a zo hi ni e maw. Nangmah nong piak biakinnpi ka lamdung ciangin ah nong piaksa thuphate Topa tuni ah khon ning kaksak inla, bawlna sepna thupha hong piaksak inla, nangmah biakinnpi ka ngah dong ciangin ah Topa thupha sak ding, thupha nong piak dingin Jesu min suangin apin thu kong ngen hi Pa Pasian. Amen. La pawlte hong pai inla, dena la a ban mate sa ni leh. Eima utna om in i leng zel a, i san lai a hong i pa, hong i lai lai. Topa i pa, tua sisan hi ka lung, tua sisan hi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Na tua sisan hi. Topa Pasian, nangma biakpiakna siangthote nuamtakin ah Topa Kha Siangtho Pasian nong kithuahpih a ka lung a dam hi. Ka za uh na kammalte, Pa Pasian le upna neite in ah gamtatna tawh lak ciangin ah a kicin ahihnate tuni in Siapa din Topa nuntakpihna le Topa na minthanna in ah lakkhia zo dingin ah Kha Siangtho Pasian in, Topa nangma nong vaikhakna, Topa nangma ankuang, Topa Pasian aw, a lui mi khempeuh thakin ah hong phawksak inla, Pa Pasian aw, damna le Topa suahtakna a thakin ah a ngahna hong hisak ngiat ta in. Tuni in a tapa neisun hong pia in, eite hong it hi i Pasian Jesu Khrist i hong tatkhiatna le nisimin thumanna lampi ah hong lak tawntung, ama biakna a lui note tungah tu le a tawntungin om in kip denden ta hen. Pha a thak in pia ta hen aw. Amen.